something to believe in when I'm feeling weak, yeah. Zina zimeti mawerenga, zima tipotoza. Zina zimeti maona kwa TV, zima tipotoza. Mkutia ifeyo, zimene tina mbakari zimene zina katikika zangu ye, tima zivula kuyamba kusada zimene daona tutasopana. Always on my mind, never out of sight, fears right, can I get a witness? Abale okondeka mambuye, ndikulandirani mu dzina la Ambuye wathu Yesu Kristu. Lero utenga umene tabwera nawo mutu wake ndi tikufuna Baraba. Tikufuna Baraba. Ndipo utenga umene tiwerenga kutoka m'buku la Luka chapter 23. Ndime ya 13 kulekeza 23. Luka 23 ndime ya 13 kulekeza 23. Pilato anasonkhanitsa akulu a ansembe oweruza ndi anthu, ndipo anawawuza kuti, munabweretsa munthuyu kwa ine ngati ndiye amawawuza anthu kuti awukire. Ine ndamufunsa pamaso panu ndipo sinapeze chomuimbira mlandu. Herodenso sanapeze chifukwa pakuti wamutumizanso kwa ife monga mmene mukuoneramu. Iyeyu sanachite chinthu chakuti aphedwe. N'chifukwa chake ine ndingomulanga nkumasula. Pa nthawi ya chikondwerero cha Pasika iye ankayimira kumasula munthu mmodzi. Onse pamodzi anafuwula kuti, muchotseni munthuyu, timasulireni Baraba. Baraba anaponyedwa ndende chifukwa choyambisa chipolowe mu mzinda ndi kupha. Pofuna kummasula Yesu, Pilato anawadandaulira iwo. Koma iwo anapitirirabe kufuwula kuti, mpachikeni, mpachikeni. Kachitatu anawafunsanso iwo kuti, chifukwa chiyani? Kodi munthuyu wachita choyipa chanji? Ine sindinapeze cholakwa mwa iye chakuti aphedwe, choncho ndingomukwapula ndi kummasula. Koma ndi mawu ofuwulitsa analimbikirabe kuti iye apachikidwe, ndipo kufuwulako kunapitirira. Choncho Pilato anatsimikiza kuchita zofuna zawozo. Iye anawamasulira munthu amene anaponyedwa mndende chifukwa choyambisa chipolowe ndi kupha, amene akamfunayo, ndipo anawapasa Yesu mwakufuna kwawo. Tipemphere. Atate mu dzina la mphamvu la Yesu Kristu, tikuyamikani chifukwa cha mawu amene tawerengawa. Mawu anu ndi amoyo, ndipo tikupemphera kuti inu Mzimu Woyera pamene mukuchita zonse zimene mumachita nthawi zonse, lolani kuti tonsefe tilandire moyo kudzera mawuwa. Mu dzina la Yesu Kristu. Amen. Tikufuna Baraba. Monga tawerenga utenga wabwino wa Luka pa chapter 23 verse ya 13 kulekeza 23. Inali nthawi imene Pilato amaweruza mlandu wa Ambuye Yesu. Ndi Pilato akuti, ineyo mwa ukadaulo wanga munthuyu sindikumpeza chifukwa chokuti aphedwe. Anaonjezeranso kunena kuti munthuyu tinatumiza kwa Herode kuti mwina iyeyo akaone, koma tsonaiso atawunika sitikuona chifukwa choti aphedwe, koma anthu akuti aphedwe. Ndiye nthawi imeneyi inali yoti nthawi ya Pasaka inali yoti amayenera kutulusa mkaidi mmodzi. Ndipo apempha anthu kuti bwanji ndingomulangapo pang'ono ndikuntulusa, anthu akuti mutuluse uyo Baraba. Haleluya. Tikufuna Baraba. Pilato wesa kuwaunikira ndithu kuti mwina ngati sakumvesa
kwafotokozera kuti Baraba idu anayambisa chipolowe komanso uyu wakupha madara akuti madarayo Tikufuna amenezi ino antu ndanyopanda chiziwiso chifukwa Pilato nditona ikankana yeseza kuikangira kuti antu amwena ngati sokonezeka apaizika echide chisango chabwino komani antu akuti yani Baraba. Ndipo mukawerenga nkhani yomwe kubuku la Mateyu Bible ikufotokoza kuti panafika saizi kuti Pilato anasamba manja kuti kumana ngati mukufuna kumbachira munthu uyu ine ndikusamba manja mwazi wake usandikuze andikufula kuti inde mwazi wake ukhale pa ife ndi ana athu tumano antu anangouma mtima kuti basi ambesikisa phedwe ife koma Barabayo abwere bola ndikhale ndi Baraba zili bwino kusiyana kuti ndikhale ndi Ambuye Yesu Khristu. Ambesikisa nalibe mbiri yoyipa ina iliyonse Baraba nali mbiri yoyipa ndipo sindikuza kuti amamva bwanji Baraba yapang'mati Baraba kuza kuti ndikubwera ndikuphenisa ndikubwera ndikukanteni. Hallelujah. Andimuone pa verse 18 akuti atafusa kuti tikumasulire akuti ngakhale kuti achule zina la Yesu limanyasa akuti chose ni munthu uyu ati munthu uyu timatweni Baraba zina la Baraba malichula monyadira timatweni Baraba koma munthu uyu amanza kuti ndi Yesu koma kudangochula kuti Yesu kumanyasa ali munthu uyu chose ni munthu uyu koma tufuna Baraba tulufuna Barabayo. Ziko la pansi limadana ndi chilungamo. Ziko la pansi limadana ndi abwino. Limafuna Baraba. Limafuna Baraba. Pamene munthu wina akuyesesa kuti ine ndifuna ndichite zinthu zabwino mudzi muno ndichite chitukuko tithandize anthu tiye ndikonze misewu ufuna ukhale ndani anthu akusiya olo mfumu kuti mfumu ikhale yabwino mfumu abwino anthu sayifuna matano wachiusa malamulo chitenga zina zakwawo zimene wakambirana ndi akazi ake kumazibweresa tatopa nayo afuna chigawenga koma chigawenga chikamalamulira koma amene anthu andaleka kwana even nthawi yopanga campaign umachita kuchita Baraba koma ali aba tikavotera ndi Baraba imwe ndiwakwawo ndakisi Baraba ndiwakwawo ndiwankhonde ati ndi wathu olakhale Baraba kuti ndi wathu Barabayo ndi wathu. Ziko la pansi limadana ndi chilungamo. Akalemba munthu wantchito wabwino bwana wabwino amamwesa chisiru gyamambera amangomzimba isati bwana ndiuteni ndanyamula chisana ziwe ino mafuna azine kukusenya ni malayo amafuna amenewo. Baraba zimene ziko likufuna Baraba abamwa ulemu wawo apeza banja zinthu zikwenda kuti umva mayi athawa amayi abwinobwino apeza banja umva bambo athawa ndiye makhala kuti umaziwa kuto paja abambo akazaondawa ndi ukwenda umazakumana ali ndi wina wake koda amene yomageza kupita kujimu ndi akazao anasiyaja atenga uye koma chimakhala chani ziko likufuna Baraba zabwino ayi
unokuti uchite apply zinthu ntchito kuboma kupereka mapepa lako zabwinobwino osakutenga katenga munthu utakabere ndalama ndamene akamulemba ntchito amakalemba ntchito wakubayo iwe wabwino wekukusira siku likufuna baraba likufuna baraba oloive mipingo momwemo mupingo momwemo umatha kuziwa kuti kumatu abankhani inaenda kuenda yonje kuma kuzeizimbainisa kuizimbaisa ndikuikankhira uko kuikankhira uko olakwaluyi koma olakwaoneke kuikankhira uko olomutaone abusa amene amakhala serious kuti pampingo pano zibwa nayo pampingo pano tifuna tilemekeze Mulungu sitifuna zachibwana atusakhala kwa mukapeze Baraba amene angoti masuka jana mati kumweko kwa Baraba ko tikunjoya kwa Baraba ko tikunjoya zoti iwe kumatida kuona kuti kuma sipada uyu kuma simenya mpakuthamangira kupadako tikumenya ndawati tiye chiweni dziko la pasi likufuna Baraba vuto ndijani nzeru ya dziko la pasi Bible limaprogoza Bwana Korinto kuti anaipusisa ndiye mukati muone apapa nkhani ndiyo kuti amakankhizira anthu kuti anene kuti tikufuna Baraba mpachikeni Yesu ndi atsogoleri ndamene amati akulamu osalola Baraba winoni Baraba uyuyu apite tilimwasogolera tikupotozana tikudziwa kuti chilungamo ndichi koma chifukwa chilungamo chili khapaswe ndiye timachipinda ndikwanamizana kuti asankhe Baraba njira yakamwe Yesu Kristu analimbana nawo Ayuda chifukwa inuyo ngati muli mtsogoleri wa chipani adziwe ni malamulo a chipani kuti musiyendesa zinthu mutengera malamulo a chipani. Ngati muli mtsogoleri wa kampani adziwe ni malamulo a kampani kuti musiyendesa mwachilungamo malamulo a kampani mosatengera kuti uyu ndi ndani kapena uyu ndi ndani. Ngati muli mtsogoleri wa mpingo adziwe ni malamulo a Mulungu ndi malamulo a mpingo kuti kodi mpingo kodi Mulungu afuna kuti tizitani muendese motengeraso mene Mungu afunira. Kumavuto ndilo kuti tumakhala mu mpingo ndikuyendesaso ndi nzeru osatiza Mulungu koma kutengaso nzeru za umuntu ngumayendesa sitingagwire. Awawa nada togulira athandize anthu koma ndamene amathathe Baraba ndakuba yidinde payibikana wakupha imwe amwe Yesu Kristo salama apachikidwe tiwa drombiri tikupachika anthu abwinobwino kumakonda a Baraba. Mwina simuna apachika anthu pantanda koma kuyankhula kwanu kwapachika nzanu mayankhulidwe mufuna Baraba wabwino ali siko la pasi. Amwe Yesu Kristo pa Yohane 7:24 ananena kuti kwa Ayuda musamaweruze potengera maonekedwe chabe koma weruzani molungama. Haleluya. Nzeru ya dziko lapansi ndio potoka. Ndipo tikadalira nzeru ya dziko lapansi sitithandiza sizienda. Ndiye
nthawi ndimawerenga nkhani ndimazifunsa apapa panali anthu ambiri pa nthawi imene Pilato amaweruza mlandu. Ndiye ndimazifunsa kuti kodi suja Ambuye Yesu Khristu anadyesa mazana anali kuti amenaje? Suja Ambuye Yesu Khristu anachilisa akati anali kuti? Suja Ambuye Yesu Khristu anachosa anthu ziwanda anali kuti? Nkuteka nali pagulu pomwepo koma namva ali Baraba koma akuza kuti uyuyu ndamene anati masula ife koma Baraba. Why? Funso limene ndikufunsa pali kuti anthu omwe anaona ubwino wa Ambuye Yesu Khristu chifukwa chabwino anthu onse amanena kuti tifuna Baraba tu, mwina mmoja akanati ine ayi koma Baibulo kuti onse ozana akulu amayi abambo atsogoleri osakalaso onse amakuti Baraba. Chifukwa chani? Ndifuna ndikuwuzeni ichi. Tikamanena kuti mboma muli katangale mutati muyang'ane ambiri mwa iwo amene akupanga katangale ndi Khristu. Anthu amene Sunday amapita kuchichunji. Tikamati makampani mukubedwa akubawa ambiri ndi Khristu. Koma amanena kuti akafika kumene kuja akuti amapeza system. Ndamati amalowa system. Ndamakungana ndi madolo ndi akhala mu system ngati mbali moza introduction amauza kutsano kunojo kani ndi sikuchalichi. Tunachimaendera system. Ndina wamalowa mu system. Akalowa mu system ayamba kumanena kuti ndifuna Baraba. So zina ziamba kutani kuzitaya. Ndikampeza munthu ndipo ndifuna ndikuze si anthu kuti popita ku office kokaifana mudaine bola ine sindipita ku office business imene mapangezo. Kambali kausipa mukuziwa kuti mbali mulibe mangoika zishulo zimataba kuponya pamwamba usipa utatu pamwamba mbali kumakanga tiazaza chonchi panse akasitoma mbali ozaza twiki 500 basi mukamakudula mazura makudula yake kuti asaone zishulo zili pansi panyo 1 2 mutu kafika kausipa kake mwono kosapanire kumachite kudulira na ntuchipa kudya pagomo kudulira ndema zonsezi chabali koma kugulisa niyo Khristu ati makobiri ati apange ndalama kupita ku office ngesuru sololu chipi ichi mukatanga china zodoro china kizungunyamula basi kuti chapezeka kumapita nacho sisi kunongera ni malaya izi mwina muliasili nkati mwamba kutaikira kumukandika mtima kukoti ukapeza chintu nyamula palilo anthu ena ulakabwera kunyumba kwako nditateka ya polisi kuti utapanda imene akucheza pakhale magadi atayang'ana munthu kumalephera kuwasiya kuti ungopita kuchipinda kubwere uzapeze pasidi kumati koma ndi mbiri yawa nsapeza ndithu remote control yapita akailephera nyamula kabatireko kakamozi system akuti system so ndifanya ndanthu aposa batifuna Baraba ena analipo mwepo nali ni matenda ngona na Khristu ndi Ambuye Yesu Khristu mo koma ali Baraba ifeso chimodzimodzi Sunday timakhala ndi chukutiya yanamu koma tikangotuluka Baraba talwa system ati system. Hallelujah. Kupanda kuyendera nzeru za Mulungu
inu ndine silipanga chisankho choyenerera. Chipango chisankho choyenerera. Ndawi zinazimasekesa ati nyamata ifa nyamata makauta ufuna nawe kwatire ndiye basi wapita kumene kuja kupeza iya yakukana kuti iwe panozi panoya ndiye umuntu akuiwa kuba bale abo kalina zibagira amafuna Baraba komo nyamata kuopembera wamavesi anabwera ndi chilungamo lako ndikanga ndopusira kupangona koneka kuti ya nyamata akeyo afuna Baraba. Ziko lifuna Baraba. Andu abwino atopana. Ndifuna inuyo ndine lero tijani zilinkani imene kuti koma zona Ambuye Yesu Kristu ndipo muganize analibe chifukwa chomwe koma chimene chinapangisa kuti anthu awa awada Ambuye Yesu Kristu ndikaganizidwe kawo ndi nzeru zawo zinali zopotoka. Mdziko lino lapansi kuliso zinthu zimene zimapotoza anthu. Ena ndi atsogoleri amatipotoza. Zina zinthu zimene timabwerenga zimatipotoza. Zina zinthu zimene timaona pa TV zimatipotoza. Mkutsiya ifeyo zimene tinamva kale zimene zinakhazikika za Ambuye timazivula kuyamba kusata zimene taona zasopano. Ndifuna ndikupemphe kuti mama train Yesu. Mama train Yesu. Mama train Yesu. Kwa nzeru ya ziko lapansi anaikushisa. Ziko lapansi limafuna Baraba. Ndiye mulipo ena atsogoleri. Mulipo ena Kristu. Amene mukudziwa kuti inuyo mumachita ndithu zinthu zabwino zolongosoka koma anthu sakukondani. Koma anthu sakusapotani. Akusapota Baraba. Musadandaule. Asiye na sapote Baraba. Asiye na sapote Baraba. Izapota nthawi imene azazindikira kuti anapanga mistake. Izapota nthawi imene azachita regret kuti anakana Yesu Kristu mpulumutsi ndikusankha wakupha. Anakana inu munthu wa chilungamo ndikusapota anthu amene ndopanda chilungamo. Chifukwa Mulungu ndokhulupirika. Amazilekerera kuti waja aoneke ngati madolo, aoneke ngati akuwina, aoneke ngati zawo zikwenda kumalima kona tsiku limene Mulungu amana kuti mwana wanga wasuzika kwa nthawi yayitali. Ndifuna anthu adziwe chilungamo ndi chilungamo chimabwera poyera. Ambuye akudalitseni pamene inuyo mukupitirizabe kusankha Yesu osati Baraba. Ndipo maganizo anu ngatanali kwa Baraba bwerani mawu awa ndi amene amasintha kaganizidwe kuti mukamudziwe Ambuye Yesu Kristu ndi kumtumikira. Ambuye akudalitseni mudzakhalenso pomwepo tsiku. Something to believe in when I'm feeling weak, yeah. Always on my mind, never out of sight. Fear is right, can I get a witness? You give me something to believe in every season. My God, you're the reason. Always on my mind, never out of sight. Fear is right.